Assalamualaikum. Wow, bunganya indah kuning. Di balik keindahan bunga ini, jangan lihat indahnya juga, tapi manfaat untuk kesehatan dan kecantikan. Tanaman ini samalah seperti bunga sepatu, cuma jenisnya beda, yaitu jenis Plenus. Masih jarang di Indonesia karena tumbuh asal dari luar negeri, yaitu dikenal dengan Gandaros. Di tanaman ini semua bagian akar, batang, bunga, dan kelopak bermanfaat bagi kesehatan kecantikan. Bisa dibuat teh atau bubuk dan ekstraknya. Mengandung zat antioksidan, asam sitrat, asam malat, tetarat, hidroksitrat, lakton, dan protein yang berguna. Kita lihat ya, tanaman ini salah satunya atau beberapa manfaat di tanaman ini bisa menjadi obat flu, infeksi, sariawan, sakit kepala, keluarkan racun, rambut rontok, penyakit keputihan, menstruasi, turunkan berat badan juga bisa, menambah energi dan jaga kesehatan kulit. Itu beberapa manfaat dari tanaman bunga sepatu. Itu aja. Terima kasih rekan-rekan. Assalamualaikum.